Aku ada di peternakan burung guys. Tuh ini guys burungnya guys, warna putih sama warna itu guys. Sini guys, nih ya guys burungnya. Ini namanya burung doro. Ini guys tuh putih, hitam, putih abu-abu tuh guys. Hitamnya 2 tuh, hitamnya 3 nih guys. Ini sama lagi kayak itu guys. Kita masuk ke situ ya guys. Oke guys, ikutin. Banyak burung guys di sini guys. Tuh guys burungnya. Ya guys burungnya guys, ada yang kecil segini guys. Ini di kandang. Ini ya guys, Pak Cholis, ini namanya burung apa? Ini valak. Dan yang satu itu? Cholis. Lovebird non-clad. Kalau yang ini apa? Ini kenari, Scott fancy. Oh, kalau ini? Ini sama Scott fancy. Oh, yang ini giboso. Kalau ini? Ini Belgia butuh. Ini ada yang kosong guys. Ini red skin. Oh, kita ke sini guys. Ini apa namanya? Ini empret albino. Guys ini guys, ini burung empret albino guys, warna putih. Nah, guys, itu. Nah, ini satunya guys. Kalau ini juga guys. Ini guys, yang di bawah kosong tuh. Guys, kita suruh masuk hari sini guys. Aku nggak mau guys, takut guys. Ya guys, burungnya banyak. Tuh, ya tuh. Lovebird guys. Kalau yang putih itu sama guys. Nih lihat nih, ini anakannya. Ini guys makanannya guys. Guys imut ya guys. Nih yang aku pegang ini kecil ya guys. Oh, ini marah. Waduh. Iya guys, ini banyak. Kemana ini? 250. Nah juga ya guys. Begini. Oke.
lulus guys, harus dimakanin ya guys. Kita lihat ya guys cara makanin. Ya guys, mau dimakanin. Apa-apa